Pa mor bwysig ydy o bod y Scarlets yn dod allan yn neud digwyddiadau fel hyn yn Arberth? Ie, mae'n bwysig. Maen nhw wedi bod yn mwynhau trwy dydd. Dim spel nôl yn ni'n cofio bod ble maen nhw nawr a i gweld rhywun sy'n mwari rygbi yn proffesiynol yn peth mawr a mae'n hala'r plant falle y moyn mwari rygbi pryd maen nhw'n henach a cadw nhw wari rygbi tra bod nhw'n ifanc, really. So, mae'n peth dda. So, lot o frwdfrydedd gen y plant ystod gwyliau Pasg, felly, ddod draw. Lot o plant wedi troi lan heddi, sy'n peth dda. Ond bod nhw'n cadw ware a mwynhau, hwnna yw'r peth gorau, really. Ydy o'n bwysig bod y Scarlets yn mynd allan i gymaint o lefydd yng Nghymru a bosib mwyn i bobl gallu cymryd rhan a wneud y digwyddiadau yma? Ie, ydy. Ardal ni, mae'n bwysig bod ni'n mynd mas i wneud siŵr bod y plant yn mwynhau a bywydus i, maen nhw'n wrth y modd i gweld boes fel ni yn dod i wneud tyma'n bach o ymarfer dan nhw. Dych chi wedi spotio unrhyw sêr posib i'r dyfodol? Fi wedi gweld cwpl, i bod yn onest, maen nhw gyd yn eitha good. Ond bod nhw'n cadw ati, fi'n siŵr byddai'n siŵr yn gweld rhai yn y dyfodol.